guna zano. Dizdîtî nimaj ra zaf zêd guna zano. Zina halbukî nê, enê na qe çînî. Merdim dizdî biko misilman o. An ci rê nîyeno vatiş. Merdim zina biko misilman o. Tewbe kerd, emelê salih kerd şino. Lakin merdim limaj nêkerd bimro, misilmanî nêşino cehennem. Çimkî limaj îman. Dayişê zekat îman. Rocî guretiş îman. Hec kerdiş inî îman. Inî na yo nêkiro, pê bawer nêbi îman şino. Lakin dizdî guno. Îman nîyo, zina guno. Merdim kiştiş guno. Merdim yo merdimê kişt. Musulmano wextê tewbe kerd. Gun da yan qisas bi, ew gunî ser hewa nêşin. Merdim dizdî kerd dêsî, merdim zina kerd, se çar dan piro, xelisîyan şino cennet. Lakin bê limaj nêşino cennet. Na eksî, her kes limaj zaf xefîf zano, qe çik nêzano. Dizdî zaf, zaf pîl zanê. Merdim dizdî biko ci rê ken eyb. Halbukî bi dizdî nêben misteheq cennet. Dizdî û gunê pîl. Îmanî est, musulman, mumin o, Îslam o, çira limaj xwu keno? Çira zekat dano? Çira rocî geno? Hec keno. O dizdî kerdo, yo gunêk. Merdim dizdî nêkerd, limaj nêkeno, musulman nîyo. Çira wextê bimro şino cehennem. Çira Peyxamber von, suî xatime, husnî xatime. Husnî xatime aw, merdim wextê mireno emelê ehlî cennet ser mireno. Eno husnî xatime o. Yanî peynîyê zaf rind o, şino cennet. Çira wextê mireno emelê ehlî cennet ser mireno, şino cennet. Wextê suî xatime, merdim wextê bimro emelê ehlî cehennem ser bimro, şino cehennem. Aw yew heqîqetêk o, ene kamî ra şima kê, kam mireno bi ena wasite ti zanê eno şino cehennem. Wextê halê mergê xwu de emelê musulmanan ser bi emelê salih ser şêro, emelê ehlî îman ser şêro, şino cennet. Ew merdim mireno emelî ehlî cehennem ser şino, yanî limaj nêkeno, zekat nêdano, rocî nêgeno, hec nêkeno. Eno merdim jî ema son buwan û şino cehennem. Çira Peyxamber van, merdim şêro cehennem, emelî ehlî cehennem ser bi. Emelî ehlî cehennem çi yo? Gun o, îsyanî yo, bêemrê Homê yo, bêlimajî ya, bêzekatî ya, bêrocîtî ya, bêhec a. Emelî ehlî cehennem eno. Wextê eno emelan yew tede bi, eno emel ser şêro şino cehennem. Wextê enê panc emel tede mewcûd bi, enê panc emelan ser bimro, şino cennet. Wela guneyê zaf o. Homay Teala ef keno, şino cennet. Înan ra gere merdim biters. Wextê limaj nêkeno, belkî enka ez merda nefes. Yanî bê limajî de ez bimrî, temam. Yanî şiyayîş cehennem, yanî mor beno şino. Hukum beno. Ez zekat nêdî, ez merda emser xwu ra cehennem. Eger rocî nêgirî ez bimrî, ino ser de ez bimrî, ez şina cehennem. Eger hec nêkî, hec mi ferz ser bî, ferz hec nîşûn nîka, bimrî şino cehennem. Beno gunehkar şino cehennem. Rayna gere merdim di enê panc ruknan de daîma di xwu de biyaro ca, çi wext bimro bibo layîqî şiyayîşî cennet. Enê panc ruknî kam de mewcûd, her çi wext bimro ceyê cennet. Çira limaj keno? Çira zekat dano? Çira rocî geno, hec keno? Enê panc rukn mewcûd î. Çi wext bimro en merdim ehlî cennet, şino cennet. Aqîbetî ehlî cennet. Ê wext merdim merd limaj nêkeno, şino cehennem. Merdim merd rocî nêgirewto, zekat nêdo, şino cehennem. Merdim merd rocî nêgirewto, şino cehennem. Merdim merd hec nêkerd, şino cehennem. Enê jî yanî qet'î yo. Çîk bîn yî nêxelesneno qet'îyen. Baş o. Homa Xefûr Rehîm nê, Homa ci rê Xefûr Rehîm. Homa ça ben rehîm? Ti limaj bikî panc wext daîmî, o zekatê xwu bidî, Homay Teala vana ez guneyê ef kir. Rehmî pir, guneyê tu ef kir. Nayê enê rind dîqet bigirên, di giyanê xwu de tatbîq bigirên. Xwu, kiyanê xwu, ehl eyalê xwu mexapînên, bi fetwayê şeytan hereket mekin. Homay Teala Xefûr Rehîm, ez banî nimaj kena, ne seben. Şefaet esto, enî pêr zûr î. Îsqat dano. Mala vano, şima yi ra razî, la enî şerên ki zaman pêr zûr î, la ça razî yo? Ha vaja, pêr vaj ma razî, anî zî Homa razî nîbi. Ez razî bîya çend perik? Gere Homay Teala ci ra razî bo, Peyxamber Homay ci ra razî bo. Gere Quran ci ra razî bo, limaj ci ra razî bo, zekat ci ra razî bo. Rocî ci ra razî bo, hecê banî her kes razî bo, ba qey wa qe razî nî. Bi enê nêxelisîyeno. Mesela, 500 pano dono, herindê limajî, wa mala ha baş. Kul ma vajê ra erê çî ki se vajo tu guya qebul ke herindê limajî. Wele nî, herindê limajî tu zê la bi dest panxonotan tu limajî tu şino. Ha, ena qala. Yo çî ki xeyrê ku keno. Se pano dano. Herindê feqîr, herindê limajî xu, her rocê xu, zekat û çirê zekat îmkan deyno. Mal şar werdo. Heram şar werdo, malê Homê werdo. Limaj nîkerdo, daîma la bi hezar, ne bi milyonêkî îsqat nîşino cennet, wi rî cennet nîvîno. Hezar ca ci rî îsqat bidî. Aw merdim limaj nîkir. Çiqas se nîşi. Ha? Nê merdim limaj nîkiro, tarku sela bi, limaj ser nîben. Merge nîkir. Ez nîşna nîkir. Ez nîşna nîkena, la kê nîkena? Yo nîkena, yo kena. Ez nîşna nîkir. Qe limaj nîkir. Wela fetarê ken, fetarê nîkerdo. Amo cume, amo cemaet. Beno. Yo bêr limaj cume bikir. Bêr limaj roşan bikir. Fetarê bêr cemaet limaj bikir, men ser limaj ken. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Guna zano. Dizdîtî nimaj ra zaf zêd guna zano. Zina halbukî nê, enê na qe çînî. Merdim dizdî biko misilman o. An ci rî nîyeno vatiş. Merdim zina biko.